macam sijih. Bahkan nyang bagi barosa nyan jak peuingat acara apa di Arakundo sijih. Nyan salah saboh cara untuk tapeudeuh bahwa geutanyoe hana tapeutuwoe peue nyang ka lheueh jipeulaku ateueh bansa geutanyoe. Pakiban ureuëng chik geutanyoe, indatu geutanyoe jisiksa lam krueng iték lagée nyan. Ya, jadi meunyoe ladôm geutanyoe hantom tadeungoe, ladôm ka tuwoe atau peutuwoe droe, nyoe keu geutanyoe hantom tapeutuwoe tanyan. Nyan teuingat sabe teuh. Kon nyang keujadian di Aceh mantong, na peukara-peukara laén nyang teujadi malah di luwa nanggroe. Malah di dalam nyoe, dalam grup nyoe jeuet takalon na saksi-saksi udeb mantong. Pakiban geutanyoe di dalam kuasa gob di Malaya, di Ilanya, lam peunjara teumé Ilanya cit. Ya, jadi nyoe beujeuet keu saboh, apa, referensi keu geutanyoe. Jeuet, terima kasih, Bright Heart yang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiga teuk. Jadi lôn kira nyoe 198 boh cara muprang nyoe, nyoe han mungkin meunyoe geutanyoe tapeugét individual, hana tapeugét nafsi-nafsi sidroe-droe ureuëng. Sabab lôn kira kecuali talagée spanduk. Ya, tapi untuk tapeugét nyoe supaya beuleubeh meuhase, miseu contoh jih tapeugét lagée boikot. Lagée boikot lôn kira, meunyoe na 5 juta droe bansa Aceh uroe nyoe, meunyoe ureuëng nyang geupeugét 1000 droe, nyoe han meuhase, tapi paling kureueng beuna sikhan daripada jumlah bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe. Jadi, watée kana ramé ureuëng, lôn kira barô jeuet taboikot dalam peukara-peukara lagée nyoe. Jadi, miseu nyoe contoh jih uroe nyoe. Bansa Aceh uroe nyoe geubloe boh manok. Watée geubloe boh manok, pakon geujak bloe boh manok keudeh u Medan. Nyan, sedangkan di nanggroe, di sinan keudroe, di gampông sinan keudroe di Aceh, jeuet geupeulara manok dan geucok boh manok nyan geupeubloe nyan. Jadi lagée tapeugah uroe nyan, meunyoe péng nyang na di Aceh di sinan leubeh le jiteubiet u luwa daripada Aceh, sedangkan péng hana jitamong, leubeh le jiteubiet, maka nyan kheueh nyan nyang peugét nanggroe nyan leubeh gasien, sabab péng nyan hana meuputa di dalam nanggroe nyan. Nyan peukara boh manok. Meunan cit tapeugah lam peukara-peukara laén, miseu bajée. Nyan bajée watée ureuëng keuneuk peubloe sinan di Banda Aceh atawa geupeubloe sinan di nanggroe, meusti geujak bloe keudeh u Medan. Jadi péng nyang na nyan ijak jiteubiet keudeh dari Aceh. Meunan cit boh tomat, lian bibit-bibit campli misalnya, meusti jak bloe keudeh u Jakarta. Padahai ata nyan meumandum geutanyoe jeuet tapeugét di Aceh di sinan supaya péng nyan beubèk jiteubiet dari Aceh. Ya, jadi meunyoe péng leubeh le jiteubiet daripada jitamong, nyang keuh nyan peugét ekonomi nyan akan leubeh brok. Ya, jadi untuk tapeugét lagée nyoe meusti lagée taboikot. Nyoe bèk jiôh tapeugah, nyang sabe-sabe tapeugah. Nyoe lakée meu'ah keu rakan-rakan banmandum. Nyoe peukara rukok. Dek na le tabayeue pajak keu Indonesia nyan untuk tabloe rukok. 5 juta droe bansa Aceh dek na le geupiep rukok uroe nyoe, hana sie aneuk miet. Ha. Jadi nyang keuh, untuk tapeugét 198 boh cara nyoe, le that peukara-peukara nyang geutanyoe payah taseumike saban, payah takeurija saban. Meunyoe han, han akan teujadi. Ha, lihan lôn na seueu bak droeneuh, Keutuha. 198 boh cara nyoe, geutanyoe untuk tamuprang hana tangui kekerasan, non-violence, ata jipeugét lé Gene Sharp. Ya. Jadi Gene Sharp nyoe peue 198 nyoe mengikut undang-undang donya ka disah lé bansa donya, 198 nyoe jeuet tapeugét, hana meulanggar huköm-huköm donya. Atawa cit peue ata jipeugét lé jih keudroe. Nyan, kiban nyan nyang 198 nyan, meunyoe jih. Jeuet, terima kasih, baik that dari, nyan dari lôn. Ya. Jeuet, na nyang laén lé sigohlom lôn jaweueb bunoe. Jeuet lôn peugah haba siat? Jeuet, jeuet. Gét, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakée meu'ah siat meunyoe susah peugah haba sabab teungoh plueng-plueng nyoe. Jadi, peue nyang lôn neuk peugah, kadang lagée ka neupeugah bunoe lé Teungku Fajri bahwa nyoe na kheueh cara-cara tamuprang. Cara tamuprang tapi hana tameuibuet seurupa. Non-violence, meunan kan? Ya. Jadi, peue nyang kita pelajari di sinoe, na kheueh peue nan seunjata nyang dingui lam buet nyoe. Seunjata nyang dingui na kheueh hak. Hak nyang ka lheueh tameurunoe lam padum-padum minggu nyang ka lheueh. Jadi, seunjata nyan ka na bak tieb-tieb ureuëng, bak tieb-tieb droeneuh, bak tieb-tieb rakyat geutanyoe gampông. Hak nyan cit ka na, seunjata nyan cit ka na. Nyang hana lom jinoe ureuëng peugrak. Nyang hana lom jinoe ureuëng nyang atô strategi untuk peugöt prang nyan. Jih hana saban ngon prang beudé. Prang beudé payah pike lé pat tacok beudé, pat tacok anggaran untuk jak bloe beudé. Pakiban cara peunan distribusi beudé lé keu rakyat meusaboh Aceh nyan. Meunyoe ngon cara nyoe, beudé nyan cit ka na bak banmandum ureuëng. Lagée dari aneuk manyak ubit-ubit pih ka na hak droe jih, meugantung ngon lagée padum umu jih, peunan hak jih, sibagoe aneuk miet ka na hak cit. Ureuëng chik pih na hak cit, banmandum ureuëng na hak, banmandum ureuëng na seunjata. Jadi hana alasan lé untuk hana tameugrak meunan lam buet nyoe. Dan apa nan, buet lagée buet muprang, jih saban cit buet muprang, hana violence, non-violence, jih efektivitas jih bak taktik meunan. Meunyoe na ureuëng nyang peugah, "Oh, hana nyan, hana asai buet." Hana beutôi tapeubuet-buet. Hana beutôi ureuëng nyang atô strategi. Geutanyoe dumpeue ka lheueh ta-train cit, muprang ka lheueh ta-train cit, hana meuhasé cit, pakon strategi hana beutôi kadang. Kan? Jadi, hanjeuet tapeusalah cara jih atawa peunan alat nyang tangui. Kadang geutanyoe keudroe gohlom sép iéleumé untuk kiban cara tangui nyan. Jadi, meunyoe takalon pergerakan donya, minggu ka lheueh na geutanyoe meucokot peukara prang atawa peunan pergerakan di Palestin. Awaknyan na saboh movement, pergerakan nan jih DBS movement. D nyan divestment, B nyan boycott, S nyan sanction. Nyan awaknyan jipeugah ureuëng nyang atô jih dit sagai nyan nyang peugah movement nyan. Tapi peue nyang jipeugah meusaboh donya. Meusaboh donya nyan ureuëng nyang seutôt. Beujeuet pih hana gerak-gerak jaroe meunan. Peue nan nyang jipeugah? Jih jipeugah DBS nyan keu company-company rayeuk atawa ubit nyang na dimeubantu awak Yahudi sideh di Israel. Meunyoe awaknyan na jibantu, bék bloe produk jih. Kiban teuga nyan. Banmandum kompeni-kompeni teumakot, Starbucks teumakot. Kompeni peue laén nyang hana tateupeue-teupeue. Awaknyan dipeugah, dipeuhah saboh list. List nyan peue nan jih? Ipeugah saboh peunan catatan kompeni-kompeni nyoe, nyoe, nyoe. Awaknyan na ipeugah donasi keudeh u Israel. Meunyoe ureuëng droeneuh sokong buet Palestina, bék bloe produk-produk nyoe. Teumakot kompeni meusaboh donya. Peue nyang ipeugah watée nyan? Ipeugah mandum kompeni nyang rayeuk-rayeuk nyan, watée ureuëng keureuja bak kompeni nyan payah peugah boh cap jaroe ilée. bahwa ureuëng nyan hana roh dalam buet-buet lagée nyang diyue nyan. Man geutanyoe sibagoe ureuëng Islam nyang ka teuntée-teuntée tapiléh, apa nan, meudong ngon Palestina. Taboh cap jaroe, taboh cap jaroe cit. Tapi buet kan tapeugét. Pane na iteupeue meunyoe lôn hantom lôn bloe Starbucks? Hak lôn. Kan? Jadi ata-ata ideologi nyang nyan, nyang lagée nyan payah tapeutamong lam ureuëng-ureuëng geutanyoe. Lagée nyang ka lheueh neupeugah lé Teungku Fajri bunoe. Bloe boh manok. Nyan ekonomi, hana tabloe boh manok Medan, hana tabloe boh manok luwa. Boh manok droe teuh. Lagée nyan. Dan na peue-peue laén cit, capli ngon peue-peue laén. Jadi, nyan payah tapeuingat, sigoe teuk lôn peugah. Beudé nyan cit kana bak jaroe droe teuh maséng-maséng. Jinoe tamui peue hana, nyan mantong. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, referendum nyan isu. Aceh Merdeka nyan saboh isu. Meunan cit bunoe ekonomi nyan saboh isu. Alat jih takeureuja pakriban. Karena tapeugah isu referendum, ka teuntée nyan tujuan geutanyoe untuk na saboh tindakan ukeue. Ya. Arti jih alat peue tanggong untuk takampanye referendum nyan. Ka teuntée lagée haba bunoe, peue nyang peugah phon miseue jih na ceuramah-ceuramah, na deklarasi-deklarasi, na spanduk-spanduk. Jadi nyang tameuceukat nyoe alat nyang neupeugah nyan referendum nyan nakeuh isu. Nah, jeuet cit lagée haba bunoe, peukara ekonomi. Isu jih ekonomi. Geutanyoe meugantung bak gob. Nah, tapi seubeutôi jih geutanyoe na keumampuan untuk tapeusiblah ata gob, hana tanggong ata gob. Jadi, nyoe alat peugah bunoe. Mudah-mudahan nyan jeuet neupaham peue nyang neupeugah nyan beutôi, jeuet taba isu referendum ngon cara-cara pakriban nyang tapeulaku. Nyang mantong lôn sharing di sinoe, jadi Pak Nur peugah, nyan phon kan. Ya, jadi, geutanyoe peureulée tapeudeuh sifat tatuléh referendum. Peu kheueh ateueh saboh ija atau spanduk, atau saboh plakat tapeugét, atau pih na rakan-rakan nyang jinoe untuk kampanye referendum. Meunan cit ngon aksi-aksi nyang laén. Ya. Dan nyoe teutantu, referendum miseue jih nyan untuk tapeudeuh droe, jinoe kon miseue jih ngon aksi tanyoe hana terlibat secara politik ngon awaknyan. Bak keuseuneuk, mudah-mudahan nyan ka jelas peue nyang lôn maksud nyoe. Isu referendum 100% lôn sokong. Nyan dan ASNF cit sabe peutrang pakriban neuduek referendum nyan keudroe, pat posisi, dan nyan hantom teujadi di Aceh. Jadi lheueh masa kolonial, lam proses penggabungan Aceh Indonesia nyan hana jelas situasi jih. Maka jih bahkan trok uroe nyoe geutanyoe lam konflik sabe. Ya, karena hana kejelasan dasar hukum, lôn cok saboh dasar hukum nyang meubeda ngon lawan politik atau Indonesia, neucok saboh dasar hukum pakriban Aceh nyan. Sehingga geutanyoe lam proses status Aceh jinoe tumpang tindih mandum, hana kejelasan. Nyan ka lheueh tabeuet, maka jih bunoe lôn tanyong peue phon that tamong, karena peukara nyan ka lheueh tabahas watée lam surat peunyata Aceh Merdeka, watée lam kuliah geutanyoe meukait ngon neuduek Aceh dalam hukum internasional pakriban. Nyan ka lheueh tapeutrang pakriban neuduek jih. Berdasarkan sejarah dan resolusi-resolusi Perserikatan Bangsa-Bangsa. Lheueh nyan, nyang bunoe tameuceukat, lam aksi, saboh-saboh aksi kemerdekaan, atau mungkin na meuceukat bunoe peukara pakriban ngon peugawai Indonesia jinoe nyang na di Aceh. Hai ureuëng Aceh, kerja lam institusi atau lembaga-lembaga di Aceh. Bak keuseuneuh bunoe mungkin mantong teuingat lôn bri cuntoh nyoe lôn pi warna bacut nyak meuhok, nyak mupat. Nyoe di sinoe, pakiban proses kemerdekaan nanggroe-nanggroe Baltik. Mungkin meunyoe di Aceh jiôh that pat Baltik nyan. Baltik nyan nakeuh nanggroe di seputaran Rusia, nyang jinoe teungoh lam konflik ngon Ukraina, nyan di ateueh seputaran Baltik nyan nanggroe Latvia, Estonia, Lituania, nyan dikheun ngon nanggroe-nanggroe Baltik. Nanggroe nyan merdeka ngon komitmen le dari pegawai-pegawai nyang keureuja bak pemerintah Uni Soviet watée nyan. Jadi, secara masif mandum lam lembaga ipiôh keureuja untuk Uni Soviet, tapi keureuja untuk nanggroe droe jih. Jadi, kan hana mungkin. Jadi, makanya meunyoe lam sikap peukara ureuëng-ureuëng nyang keureuja bak pemerintah Indonesia jinoe, ileumèe-ileumèe nyang na bak ureuëng nyan seubeutôi jih tinggai geualihkan mantong untuk keupeuntengan Aceh. Nyan mantong, saboh mantong langkah nyang meusti, hana beda. Karena neuduek ureuëng nyan bak lembaga nyan. Adak Aceh merdeka pih, soe nyang atur negara? Ka teuntèe ureuëng-ureuëng nyang muphom dalam sistem pemerintahan. Jadi, tanyoe hana peureulèe alergi ngon ata lagèe nyan, ureuëng nyan jeuet tapeutrang bahwa neuduek gobnyan di sinan. Meunyoe geutem, gobnyan akan teutap di sinan. Tapi geukeureuja untuk negara laén. Keu negara laén, di negara Aceh. Ya. Maksud jih. Jadi kan negara Indonesia. Dan cit di dalam dewan-dewan nyang perjuangkan maksud jih peukara keupeuntengan Aceh. Bèk bai iti péng gri bacut ka tuwoe geutanyoe. Nyoe seubeutôi jih pemahaman nyang meusti na di dalam bansa geutanyoe. Dalam hai nyan. Okey, peukara beudé lagèe peugah hana tameuceukat di sinoe, nyan kan hana jeuet sah lagèe haba bunoe secara hukum. Meunyoe takheun hukum Indonesia, tiep sapeue hana jeuet tapeubuet. Jadi, Teungku Fajri tanyong bunoe, pakiban nyoe peu kheueh legal secara hukum. Meunyoe dalam konsep, arti jih, perjuangan Aceh Merdeka, mandum legal. Peue nyang tameuceukat nyoe mandum sah. Hana nyang meulawan. Karena nyan bandum nakeuh hak nyang na bak geutanyoe. Jadi lôn sambong lagèe nyang neupeutroh bunoe lé Teungku Madinatul bahwa nyoe hak senjata nyoe na bak geutanyoe, bak hak geutanyoe sebagai bansa Aceh. Tinggai tangui dan pakiban cara tangui. Dan nyan ka teuntèe meusti na koordinasi. Ya, ada koordinasi arti jih gerakan masyarakat sipil. Jadi lembaga-lembaga atau institusi atau peue, meunyoe blah deh dikheun kayém peue lembaga swadaya masyarakat. Nah, jadi, sipil lagèe haba bunoe, insya Allah minggu ukeue akan takalon pakiban nyang dikheun ngon masyarakat sipil. Jadi uroe nyoe ka meututoe tool, alat kerja pakiban. Ya, jadi ukeue takalon pakiban komponen masyarakat sipil. Soe tanyan. Ya, di perjuangan Aceh Merdeka keudroe, salah saboh komponen dari masyarakat sipil. Saboh-saboh kekuatan nyang na di dalam bansa Aceh. Ya, jadi, geutanyoe bagian nibak dari perjuangan nyan. Beutôi. Lheueh nyan lagèe aksi nyang kayém meunoe teusinggung lé Teungku Madinatul, nyan memang masif luar biasa dari nyang istilah BDS movement. Jadi BDS movement nyan boycott, divestment, sanction. Jadi, nyan saboh model pergerakan nyang dipeugét lé bansa Palestina untuk lawan, karena tateupeue le perusahaan-perusahaan asing ngon permodalan dari, jitakheun disokong peudong negara Israel. Di bansa Palestina nyan dilawan ngon lagèe haba bunoe ngon tindakan-tindakan untuk mempengaruhi industri-industri rayeuk untuk cok peunutôh supaya bèk disokong atau jih tindakan-tindakan Israel. Beutôi. Nyan jinoe cukup masif dan aktif ban saboh donya jitakheun. Ya. Termasuk lagèe ban-ban nyoe meusti na saboh pernyataan dari pemerintah Barcelona, nyan pih saboh kemajuan di tingkat internasional nyang dipeugét lé pergerakan nyoe cit. Jroh, lôn pike nyan jeunaweueb nibak lôn bunoe, boikot pemilu, koordinasi pakiban metode, pakiban cara. Karena proses lam pemilu nyang keudroe kan bak uroe piléh nyan mantong. Mulai jinoe awaknyan ka direkrut ureuëng. Meunyoe ureuëng geutanyoe sepakat hana tajak pakoe tanyoe, akan meubeda siji. Meunyoe hana seb anggota panitia pemilu, ha, han keumah peujak tanyoe. Ya, tapi meunyoe geutanyoe gabung ngon si 100, 200 ribée péng nyang sipreuk, ka kheueh lagée haba bunoe. Meunyoe geutanyoe tapeugah hana tapeubuet, geutanyoe akan tamita siribée sa alasan pih untuk hana tapeubuet. Tapi meunyoe geutanyoe tatem peubuet, akan tamita cit siribée sa alasan untuk jeuet tapeubuet. Jadi nyoe beutôi jih nyang peureulée tapike, tatem peubuet atawa han, meunyoe tatem, tamita jalan kiban cara. Jroh, lôn kira nyan diskusi sesi phon geutanyoe bak uroe nyoe, meunyoe na tijih nibak rakan nyang laén. Ya, jeuet, lôn tamah bacut. Geutanyoe cit ka tathèe bahwa dalam tapeubuet-buet jinoe lam peukara non-violence nyoe pih di Aceh nyan memang susah bacut, dan sabab tingkat keusadaran ureuëng lam peukara hak nyan kureueng. Dan lagée ka tameucukot likot-likot cit, ureuëng ka habéh peuyo untuk jak peugét sipeue-peue nyang na meusangkot paut ngon buet nanggroe meunan kan. Tapi sipeue nyang lôn, sabe lôn deungoe argumentasi publik lah meunan bahwa ureuëng geutanyoe, ureuëng Aceh ka leuhat, lagée iteumeung iéleumé dari iéleumé indon meunan kan, ipeurunoe buet indon meunan. Tapi ada nyang nyan dari rumoh, dari manyak kan, na suplemen, na geupeurunoe lé ureuëng chik keudroe, na geupeurunoe lé masyarakat keudroe, na nyang meumeurunoe dari komunitas ureuëng Muslim Kalong. Jadi, iéleumé nyang tameurunoe nyan peunteng. Tajak sikula nyan peunteng. Meurunoe matematika, meurunoe iéleumé donya, meurunoe iéleumé peue-peue laén, nyan peunteng keu geutanyoe lam udeb. Tapi jinoe masalah jih, pendidikan di Aceh nyan, pendidikan dalam ideologi Aceh sibagoe saboh nanggroe, nyan hana. Nyan nyang masalah jih. Kon jak sikula nyan nyang meumasalah. Jadi, nyan salah saboh, peunan takheun keureuja nyang jeuet tapeugét cit untuk tapeurunoe keulayi ureuëng geutanyoe, geutanyoe ureuëng biasa-biasa keuneuk bloe moto Ferrari. Pakriban taneuk bloe moto Ferrari laju-laju meunyoe cit hana tacu péng tajak jeuet. Tapi na cara-cara nyang jeuet tapeugét. Tasapat péng, tajak keureuja, tasapat péng, takubah péng nyan bacut, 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 bacut sampoe teuk sép péng nyan tabloe Ferrari. Lagée nyan cit untuk jak peubuet buet merdeka. Hana tagrob laju, meuteumong merdeka laju. Meunyoe geutanyoe cit hana modal. Modal untuk mita merdeka nyan nyang keuh geutanyoe beuthèe droe teuh. Beuthèe droe teuh. Peue nyang tapeudong nyan? Pakon geutanyoe na hak untuk cok nanggroe nyan? Pakriban cara tacok nyan? Jadi, apa nan, meunyoe takheun guna lagée isu referendum. Ya, geutanyoe banmandum peureulée meuteumong referendum nyan. Tapi pakriban cara tateumeung nyan? Peue nan keureuja-keureuja nyang jeuet tapeugét supaya cit trok hajat geutanyoe nyan beuipeuna referendum di sideh di Aceh. Meunan. Jadi, lagée nyan mantong, ilée teuk meunyoe na peue lom lôn tamah. Terima kasih. Memang, meunyoe dalam hai peukara pendidikan uroe nyoe hana batas watée lagi untuk tatempuh, oh keuh di indon maupun di pat mantong. Meunyoe Nabi neupeugah, walau bisin peugah, walaupun keu nanggroe Cina. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, keutika ureuëng Aceh uroe nyoe ka berbaur keunan, sehingga lupa diri. Ka krisis identiti sehingga. Nyang soe-soe droe, Sampai tingkat tahap uroe nyoe ureuëng Aceh ka alergi geupeurunoe keu aneuëk geuh di rumoh untuk meututoe bahasa Aceh, sementara geuudeb inoe dalam bumoe Aceh. Udeb dalam bumoe Aceh sampai hana lé geupeurunoe aneuëk geuh bahasa Aceh. Nyoe nyang jeuet saboh masalah. Uroe nyoe beda pemahaman ureuëng-ureuëng nyang tinggai lam nanggroe ngon ureuëng nyang tinggai di luwa nanggroe. Lôn meureugon di luwa nanggroe tinggai. Ya. Laju Malaya, Singapura, bukan inan teumeureugon. Sehingga teubuka até ureuëng Aceh watée sang ka troh di Malaya geukalon nanggroe-nanggroe merdeka lagée nyoe lagoe. Sehingga baru na tingkat kesadaran. Akan tetapi ureuëng nyang terjadi lam nanggroe teungku bukan lagée nyan. Sebalik daripada nyan. Watée lôn peugét kunjungan nyoe di antara-antara wilayah, karena di lôn dalam hai peukara nyoe, lôn galak lôn kunjung rakan-rakan nyang na lôn jak kalon, lôn peugét adaptasi dengan lingkungan. Peue nyang harôh tapeulaku untuk kepentingan nasional bangsa. Ya. Sementara watée takalon uroe nyoe, peumantong kerja uroe nyoe dalam hai peugah ideologi nyoe dak tapeugah laju, meunyoe na tapeugah laju tingkat 30% ureuëng nyang memahami tentang ideologi Aceh Merdeka. Seuleubeh nibak nyan kon hana geuteupeue, akan tetapi ka geupeuko karena ideh teumpat geumita raseuki. Lagée droeneuh jikot meunoe tentang peukara untuk tayue piôh ureuëng pegawai-pegawai ureuëng nyan hana peue cukup sulit, kecuali beureutoh budé baru tem piôh ka terancam. Meunyoe hana beureutoh budé nyoe. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saleuem mulia lé keu bandum syedara nyang na dalam rumoh nyoe nyang sabe-sabe meuseutia.